Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Tichom arong Krongphli atovar along forest gate athengno ahir ingtangrak pen gari kachingkoi. Arkoi niphai hini arni ajo porphai throk apor Bokolia Police Station keparlo Tichom arong Krongphli atovar along forest gate athengno ahir ingtangrak pen gari kachingkoi. Labangso gari kachingkoi along thekdun long atum ahin pen nangkepachinidun ateng ke koson kopi pen tong kachingkoi lone sita nelitum kethekdun long ahut anke banghini abangphu ta Krongphli atovar along kachingkoi theklongsi cherap chetodunlo lapen kachingkoi abangphu amen lake Sengmi Timung lapen Sarlong Timung, Tichom arong Kehai Timung arong amekar pusi nangpachinidun. Lapen hadak arat atum tongsekot pen Bokolia Police Station atum aphan pachinisi Bokolia Police atumsi labanghini kachingkoi atum aphan cheparideng ponlo. Lapen kachingkoi ahir ingtangrak ajok banghini aphan sitame Diphu Medical College and Hospital ponbomlo. Lapen birta ketokbom ahut ke kachingkoi abangphu api apo atum aphan chiniponpelang. Accident detlo. Accident nangji alamthe abang ke lahenlo. Neli sitame spot abang ke theklong longle, sitame neli rong adung amatsi neli ta inut banghini rong asor Sanchom asor phone nang call si nangli vang-ik tha pusi neli vanglo. Amatsi laso pensi neli halapu gari ahin ahin chingkilo, pen thana aphan sitame la-an serious condition lo, amatsi thana aphan tame neli report, kopilo neli information pilo. Lasi non ladak abang ke, ahokpet abang ke serious condition banghini ta. Arong osomar banghini ta ladak Tichom arong osomar. Lasi rong osomar. Lasi non amat hospital pon-etlo. Ini ke kopi gari pensi chingkoi-iklo dak? Gari abang ke bike pen pusi. Te gari anep longlo ma? Gari abang koson ni, ini ta chinidunde. Te jitu la non accident abangphu atum amen koson lo? Non la. Lake ladak arong asor, nelitum asor. Amonit amen chini ma, areng ahu keso atum? Sengmi pune. Akur ke? La bike kevek abangsi Sengmi Timung. Kalang lo. Mane alam ke accident idam abang ke lahelo je inut mental issue do. Inut mental issue also dolo amatsi. Alangtum vangbomlo, amonit amatsi si vangbomlo amatsi. Menmen laso heart ke alangtum tovar hatdun pen ma laso heart break mare amatsi accident ke. Arong amen kopilo dak? Arong amen dak. Aron re pen Deopani Sen Mohol along JCB pen sangti kephur asai keklem. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Lower Deopani along Aron re pen Deopani Sen Mohol atum JCB pen sangti kephur kethap asai keklem-i. Non akai ahut machine lapen JCB pen sangti kephur bom ajok Karbi Anglong alongle ongdung akanhok dolo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen thang kedengpon pavedet poma. Lapen Forest Department atum mate Saphapani Range atum pilo pupo. Labangso aphuthak Forest Department atum pen kopi asai si dengponji ma mate kekhang avedet poma puta arjumeme alam pusi hadak kacheroktok rong arat atum pen chethanpon rinti. Kedamtang ahut ke belcha pensi sangti kehum asai klembomlo. Bonta non akai abangke machine lapen JCB pensi sangti kehum asai klempon ronglo. Laso ajok non akai along lang lapen longle anparta tovar kanahok dunthe tan thekponlong. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen aron pathikpon atengke isi asangti mohol along isi machine si pasolaiji aphan hukum piponlo. Council pen bonta amethang adim amethang amonit pu ajok pen kethom phli amachine ta solai retlo isi isi amohol along ta. Mohol ahemphu amen lake Tirtho Chetri pusi pangthekpon. কাৰ মোহৰ হয়? এইটো তীৰ্থ মোহৰ। তীৰ্থ ন? তীৰ্থ কি লিখে? তীৰ্থ চেত্ৰী। তীৰ্থ চেত্ৰী। কেইটা মেচিন আছে ন? আমাৰ এইখিনি কেইটা? চাৰিটা। চাৰিটা, এইপিনে গোটেই আছে দেখোন। ছয়, আঠটামান আছে বোলে। নাই, নাই, আমাৰ এইখিনি চাৰিটা আছে। চাৰিটা আছে ন? কিন্তু কাউন্সিলৰ পৰা, চৰকাৰৰ পৰাতো মেচিন একটা মহৰ একটা চলাবহে দিছিলে। সেইটো আমাৰ নাজানে দে, এইটো মহলদাৰে জানিব। অ, হয়, হয়, হয়। ঠিক আছে। আৰু গাড়ী কেইটা গাড়ী যায় দিনত? দিনতে কোনো ঠিক নাই। অ, ডাম্পাৰ চলে নে নচলে? ডাম্পাৰ চলে। চলে ন? 200 চেফটি। 200 চেফটি ন? অ, আচ্ছা, আচ্ছা। কেই ট্ৰিপ যায় ন? যোৱাটো কোনো ফিক্স নাই। অ, দে। আমাৰ ইয়াৰ পৰা কেতিয়াবা এক ট্ৰিপো যায়, কেতিয়াবা দুই ট্ৰিপ যায়। অ, অ, দে। টিপি চালান দিয়ে? অ, টিপি চালান মহলদাৰ দিয়ে। অ, মহলদাৰ ক'ত থাকে? মহলদাৰ এইটো মেইন ৰোড ওচৰত। মেইন ৰোড ওচৰত। কি নাম হয়? ইয়াত জেগাত নাথাকে? তীৰ্থ চেত্ৰী। তীৰ্থ চেত্ৰী ন? অ, কি লিখে? তীৰ্থ চেত্ৰী লিখে। তীৰ্থ চেত্ৰী লিখে ন? অ। এইটো কিবা নদীত পৰাহে কিবা উঠাব দিছে নে, নে এইটো কিবা খাদান উঠাব কৈছে? অ, সিহঁতি লোকেহে জানিব, মহল লোৱা কেইজনে গম পাব। অ। আমিতো মানে কাম কৰা মানুহ যে, ন? এইটোতো কিবা কি আছিলে, সেইটো বাৰী হয় ন? এইটোতো পানী নদী নহয়। আগতে নদী আছিলে নেকি, তেনেকে নাজানো। অ, হয়, হ'লে বি এতিয়াতো এইটোতো কিবা ঘৰ বাৰী ক'ব গ'লেতো সেইটো চোতালে হয়। হয়নে নহয়? সিহঁতে গম পাব, আমিতো এইটো নাজানো, আমি আৰু মানে কাম চাম কৰা মানুহে নহয় জানো? অ। এইটো আমি নাজানিম কেনেকে। মেচিন কেইটা চলে ন? মেচিন এতিয়া আমাৰ এইখিনিত এটা আছে, ইয়াত এটা চলাই আছে জানো, এইফালে। সাত আঠটামান আছে। এনেকুৱা মানে হ'ব নেকি চাগে? সাত আঠটামান ন? এনেকৈ হ'ব। এনেইতো 10টামান আছে। 10টা নে কেইটা আমি এইটো চোৱা নাই। কাউন্সিলত পৰাতো মেচিন একটাহে চলাব দিছে। এইটো মানে এতিয়া মহল সিহঁতিহে গম পাব, আমি কথাটো ভালকে নাজানিম। মানে যোনে মহল লৈছে নহয়, সিহে গম পাব কথাটো ভালকে, আমি গম নাপাম এইটো। তীৰ্থ চেত্ৰী ন? অ, সিহঁতিহে গম পাব। মানে সেইটো টিপি চালানটো দিছে ন? মানে সেইটো সিহঁতকে সুধিলে গম পাই যাব। টিপি চালান মানে নিদিয়ে নেকি? সিহঁতিহে গম পাব সেইবিলাক। টিপিটো দিয়ে? টিপি কি মানে কেনেকে দিয়ে সেইটো আৰু সিহঁতিয়ে জানিব। অ। আমি মানে কাম কৰা, আমি তেনেকে এইবিলাক নাজানিম ন। ডাম্পাৰো চলে নেকি? মানুহ, বালি নিয়া মানুহে আমি। অ, ডাম্পাৰ চলে ন? ডাম্পাৰো যায় কেতিয়াবা। যায়। নিয়ে, অ। JCB? JCB মানে মাৰে কেতিয়াবা আহে আৰু। মাৰে ন? দে, দে। Karlitang Honsing Teron Samam Habe mate Longri Habe aphan kachikimo asai kedeng. West Karbi Anglong Vothatlangso Rongagora Teron arong Karlitang Honsing Teron ahem along hem ehum mate Karlitang Honsing Teron achor Sika Kropi lapen asopo Songja Teron, Longki Teron pen chenglok hem ehum donrap jirpo jirpi pen chenglok Karlitang Honsing Teron Samam Habe aphan chekimo ajaimek kedeng. Sonsi alangli Honsing Habe lake inut rat sai keklem kachepadukpik abangphu lapen Karbi aron barim aphan keklem chepaduk abangphu anparta rat aphan dhorom alam pupe song alam chepupe pin pen kesung keboi aphan kerap abangphu lo. Lasi alangliphan chekimo pon nangkoklo puta ke-ongdung atum pen chethan pon rinti. Sonsi alangli ke rat chari asong along ta keklemdun chepadukpik abangphu lo pusi rat atum pen hokpon. Lasi alangli son kaprek atum ta keklem kecharlidun akenangsot pusi ningje pon rinti. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Pini kechikimo pon sai abang lo. Aphrangsi ke nanglitum media atum aphan si neli kerupi parpiklo. Ati nanglitum lapuson apor ahut tame, methang apor chipi pen, ladak an nanglitum nangpali thek pusi jasemet, nanglitum hem pomsi, hem bangsi pen nanglitum aphan kerupi parpiklo. Pini lapusonsi dak Karlitang Honsing Teron, alangli lake Samam Habe lo. Alangli pini nelitum chikimo pon nangkok atheke lahelo. Alangliphan nelitum chinghonpik apotsi, alangliphan kanghonpik angthek, lake nelitum pini labangso celebration mate labangso kachikimo pon sai deng ponlo. Alangli kedamtang aningkan 2023 aningkan tarik 1 pin atumi ajong program lo, lake January 1st arni si alangli pir labangso pirthe pen chevoilo. Apotsi labangso arni aphan nelitum asonsi alangphan chinghonpik apotsi alangliphan nelitum kachikimo dun angthek ke. Adoan pini donrap, aparta rong si rup isi. Lapen doan alangtum chini chethek alangli jirpo jirpi kado aphan nelitum pangrum ponsi pini labangso amei lun thik ponlo. Klempon, nelitum record ateng pen kelongpon ke lahelo. Alangli penang, alangli schooling life ahut pen labangso alangli mesen abangphu pusi nelitum longdam. Lapen alangli schooling ahut pen tame, alangli methang a-Karbi ajutang kerengji aphan, nim rokom kemesenji aphan. Lapen alangli Samam Habe man dengdet pusita alangli dhorom alam pupe pin pen, Christian ave, Honghari ave, Hindu ave, Muslim ave, Sikh ave, alangli kanghon isinatsi pini labangso alangli rengtik an tame paklang ponlo. Lapen alangli klem kedam pon, Penang political along seta alangli cherapdun. Pen political along cherapdun ateng record pen kelongpon sitame mesen si thekdam longlo. Pen hejong tame penang atum testimony kachethan long pen, alangli kai alam kachethan long pen sitame alangli paklangponlo je. Ongdung atum pen paklangponlo. Penang ahut alangli kemesen activities kachepaklang pen ajok alangliphan isi kethedung a powerful ason. Alangli pini a government kacheraponbom, kacheriponbom atum seta alangliphan lapuson si chinghonponlo. Lapen ongdung atum alanglitum pen, alangli pen ajok ongdung akerap longponlo pusi alangli mahejong ta ongdung atum pen a testimony chethanpon tanglo. Lapen ilitum an sitame ningduk pipon ma alangli lapuson keklem kedam lapuson abangphu labangso pirthe pen mal alangli kedam nangji ke isi kethedung aningduk ta nelitum along dolo. Seta nelitum ning kethe thu abang ke lahelo, monit thi seta akarjong kereng-et apotsi pini tirim kangduk akam lapen alangli karjong asonsi chomreng me phangreng me kelengji aphan an akam asai anta arnam arideng pen ahirjume ke-ongdung kelongji aphan ke pini kadokave nelitum sitame arnam angno seta ahirjume kehangpipon nangkok.